gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayañca karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho lokassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. 12 ค่ำ หน้า 114. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ maggavibhaṅgasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ariyaṃ vo bhikkhave aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ desessāmi vivarissāmi. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Katamo ca bhikkhave ariyo aṭṭhaṅgiko maggo? Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā ca bhikkhave sammādiṭṭhi? Yaṃ kho bhikkhave dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ñāṇaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhave sammādiṭṭhi. Katamo ca bhikkhave sammāsaṅkappo? Yo kho bhikkhave nekkhammasaṅkappo abyāpādasaṅkappo avihimsāsaṅkappo, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsaṅkappo. Katamā ca bhikkhave sammāvācā? Yā kho bhikkhave musāvādā veramaṇī, pisuṇā yā vācā yā veramaṇī, pharusā yā vācā yā veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvācā. Katamo ca bhikkhave sammākammanto? Yā kho bhikkhu pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, abrahmacariyā veramaṇī, ayaṃ vuccati bhikkhave sammākammanto. Katamo ca bhikkhave sammāājīvo? Idha bhikkhave ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāājīvo. Katamo ca bhikkhave sammāvāyāmo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggahati padahati, uppannānaṃ pāpakānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggahati padahati, uppunuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anupādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggahati padahati, uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ titiyā asammosāya bhiyyo abyāpajjhaparamatāya puriya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggahati padahati, ayaṃ vuccati bhikkhave sammāvāyāmo. Katamā ca bhikkhave sammāsati? Idha bhikkhave bhikkhu kāye kāyānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ. Vedanāsu vedanānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ. Citte cittānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ. Dhammesu dhammānupassī viharati ātāpī sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanasaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhū vivicceva abhiṇhehi viviccākusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekacchapītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Savitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhisampītisukhaṃ viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedayati. Yantaṃ ariyā ācikkhati upekkhako satimā sukhāvihārīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ ahaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Handa mayaṃ aṭṭhaṅgikamaggagāthāyo bhaṇāma se. Maggānaṭṭhaṅgiko seṭṭho saccānaṃ caturo padā, virāgo seṭṭho dhammānaṃ dipādānañca cakkhumā, eseva maggo nātañño dassanassa visuddhiyā, etāni tumhe paṭipajjātha mārasenappamodanaṃ, etāni tumhe paṭipannā dukkhasantaṃ karissatha. Aggato vo mayā maggo aññāyasallasadanaṃ, tumhehi kiccaṃ ātappaṃ aggatāro tathāgatā, paṭipannā pamokkhanti jhāyino mārabandhanāti. Handa mayaṃ mokkhuppayagāthāyo bhaṇāma se. Sabbavatthuttamaṃ natvā buddhā dhammagaṇattayaṃ, cekudakāyamajjhānaṃ mokkhuppāyaṃ vadāmihaṃ. Pātimokkhaṃ pūretabbaṃ atho indriyasaṃvaro, ājīvassa atho suddhi atho pañcayyanissitaṃ, catuppārisuddhisīlaṃ kātabbaṃ vasunimmaraṃ. Karānākaraṇīheva bhikkhūnā mukhameninā, buddhānussatimettā ca asubhaṃ maraṇassati. Iccimā caturā rāgā kātabbā ca vipassanā, visuddhadhammasantāno anuttarāya bodhiyā, yogato ca pabodhā ca buddho buddhoti ñāyate, narā narā tiracchānā petā sattā sukhesino, sabbepi sukhino hontu sukhitattā ca khemino. Kesalomādijavānaṃ ayameva samussayo, khayyo sabbopi cekuccho vaṇṇarito paṭikūlo, jīvitintriyupacchedā saṅkhātamaraṇaṃ siyā, sabbesampi ṭha pāṇinaṃ taṇhī tuvaṃ na jīvitaṃ. Avijjātihisambhūtā rūpañca vedanā tathā, atho saññā ca saṅkhārā viññāṇañcāti pañcime, uppajjanti nirujjhanti evaṃ hutvā abhāvato. Ete dhammā aniccā tvākālikatāsito, punappunaṃ phiritattā uppādena vayena ca, Te dukkhā vā aniccā ye, aṭṭhacataccatālito, vāseavatanāye vā, attavippabhāvato, suññatāsāmikatā ca, te anattāti ñāyare. Evaṃ sante ca te dhammā, nibbintītha pabhāvato, daddhā gehasamāye vā, alaṃ mokkhaṃ gavesituṃ. Pañcakkhandhā mimaṃ dukkhaṃ, taṇhāsamudayo bhave, tassa nirodho nibbānaṃ, maggo aṭṭhaṅgikāriyo, etagānampi paṭhānaṃ, atthaṃ ñatvā yathārahaṃ, paṭipajjetha medhāvī, pattuṃ saṅkhāranibbuntinti. เปิดเป็นหน้า 24 นะ หน้า 24 Handa mayaṃ abhiññāpaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด เปิดไปหน้า 19 หน้า 19 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasa vātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, Uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ brahmavihāraparaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Sabbe sattā averā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Sabbe sattā anīghā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā lābhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ เปิดไปหน้า 41 นะ หน้า 41 Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācāya va sahatthinasesu kataṃ kataṃ, ye ca sasaññino atthi, ye ca sattasaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ, dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti, ye vā gantvā nivedayuṃ, sabbe lokamhi ve sattā, jīvantā harahetukā, manuññaṃ bhojanaṃ atthi, labhantu mama cetasāti. กุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งควรทำด้วยกายวาจาใจ เป็นเหตุจะให้ไปเกิดในไตรทศเทวสถานโดยง่าย เราได้ทำแล้ว บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่มีสัญญาก็ดี ที่ไม่มีสัญญาก็ดี บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่เรากระทำแล้ว บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่ไม่รู้ว่าเราให้ส่วนบุญ ขอทวยเทพเจ้าจงไปช่วยบอกให้รู้ บรรดาสัตว์ทั้งหมดในโลก ที่เลี้ยงชีวิตด้วยอาหาร ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งหมด จงได้อาหารที่พอใจด้วยจิตที่เราคิดเทอญ